Káda día pe ñaime jevy ñandivekuéra ko ára, mba'éicha joaitépa hína. Ko'ápe ñaime como de siempre ñamindu'umi hag̃ua ñandivekuéra ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ha ko árape ñamohu'ã mbeguekatúta jahávo la Jesús oĩrõ guare las Gádarape. Peteĩ ehehapete prácticamente hogue porque ha'e oñemosẽ upégui. Ha ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa orreaksiona ko karia'y oheja hague chupe pe mba'epochy. Ko capítulo 8, versículos 38 y 39-pe omombe'u ñandéve péicha, Pe karia'y osẽ va'ekue chugui pe mba'epochy ojerure Jesúspe ojeheja hag̃ua chupe oho hendive. Ha'e katu he'i chupe, Mba'e he'i chupe Jesús? Tereho nde rógape ha emombe'u opa mba'e Tupã ojapo va'ekue nderehe. Ha pe karia'y oho ha oiko omombe'u pe táva jerekue rehe opa mba'e Jesús ojapo va'ekue hese ha hesehápe ha hese avei. Mba'épa ko'ápe la ojehúva? Ko tapicha opyta ovy'aiterei ha he'i, Ko'ág̃a katu che Señor jaiméma rosegi hag̃uáicha oimehápe. Aiméma de manera cabal, ja che mopotĩmbaitémante, che py'aguapýma, chéngo hasẽ nde apykuéri avei akomparti hag̃ua la pe mba'e porãita pejapóva. Ha Jesús he'i chupe, No, Ndéngo iporãvéta reho la nde vállepe, la nde rekoha, upépe voi pe nde rekakuaa haguépe, upépe rehóta emombe'u nde rapichakuérape mba'épa la ojehu va'ekue ndéve, mba'épa la ojejapóva nderehe. Ha ha'e iñe'ẽrendu Jesúspe ha osẽ oho omombe'u. Ha lo ótro evangelista he'i ke ha'e ndohói hague la itávape, síno pe itávape hóga jerére, la ikomunida, la ipuévlo jerére oĩ ótro diez, ótra diez ciudades he'i. Ha ha'e he'i oho por tóda Decápolis he'i voi, oho omombe'u mba'épa Jesús ojapo hese. Ha nde ha chéngo che angirũ, oimérõ ojehupyty la Ñandejára jehovasápe ha ndikatúi ñaguerokirirĩ. Nde ha che jaha ñamombe'u avei pe ñande valleguápe, pe ñane pariéntepe, pe ñane amígope, la Jesús ojapo va'ekue ñande rekovépe. Oime rire ojapo en realidad álgo, ha'éngo a lo mejor ñaneguenohẽ kuri jejopýgui, ñaneguenohẽ kuri mba'e vai, tape vaígui, ha upéi ome'ẽ ñandéve pe py'apiro'y ha py'aguapy. Ñamombe'úkena la Jesús ojapo va'ekue ñande rekovépe ha anítei ñañepyrũ ñapensátei umi kósa ohata ñandéve, síno pe ohupytykáma va'ekue ñandéve upéva ñamombe'úre ñande rapicha. Ko árape amondo nde che pojopy ha che añuã, ha Ñandejára ta nde rohasa ndéve ha ne familiakuérape avei. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.